Samuel nihna bung 16. David leh Ziba. Huan David in tangvum kahkhiakna a khen zek nungin, ngaiin, Mephiboset sikha Ziba in sabiltung nih toh a na dawn hi. Sabiltung nihten tanghou beu 200, grep phokeu bawk 100, nipithei 100 leh uain thawl khat a pua uhi. Kumpipan Ziba kiangah, "Hiaite bangchidan ahia?" a chi hi. Ziba in, "Sabiltungte kumpipa inkuanpihte tuanna ding ahi, tanghou leh nipitheite tangvalte nek ding, uain bel gamdai a bah peuhmahte dawn ding ahi," a chi hi. Kumpipan, "Ahihleh na pu tapa koi ah?" a chi hi. Ziba in kumpipa kiangah, "Ngaiin, Jerusalem ah a om, tuniin Israel inkoten ka pa lalgam a hon pe kik nawn ding uh," chi a a ngaihtuah ziakin a chi hi. Kumpipan Ziba kiangah, "Ngaiin, Mephiboset thil neih tengteng nang a ahi vek ta," a chi hi. Ziba in, "Ka toupa kumpipa aw, na mitmuhin deihsakna mu dingin kingainiam takin ka hon ngen ahi," a chi hi. David in Simei leh Simei. Kumpipa David Bahurim a tunin, ngaiin, Saul inkote laka mi Gera tapa a min Simei a hong pawt khia a, hamsia lou kawmkawmin a hong paitou hi. Suangin David a denga, kumpipa David sikha tengteng leng, mi tengteng leh sepaih hat tengteng a taklam leh veilam ah a om uhi. Simei in hamsiatin hichiin a chi, "Paimang vengvengin, paimang vengvengin, nang sisan suah hat leh Belial mipa, a sika vai na hawm Saul inkote tengteng sisan Toupan na tungah a hon kiksak nawnta. Toupan gam na tapa Absalom a na pe khinta. Ngaiin, sisan suah hat mi na hih ziakin nangmah siatna na kitun ve," a chi hi. Huchiin Zeruia tapa Abisai in kumpipa kiangah, "Bangziaka hiai uisisa in toupa ka pu hamsiat mawkmawk ahia? Ka kuantou dinga, a lu ka tansak mai ding," a chi hi. Kumpipan, "Nou Zeruia tapate aw, nou na hon theihsak ding uh bang a om a?" Toupan a kiangah, "David hamsiatin a chih leh hamsiat ahi mai kei dia? Bangziakin huchibangin hih kuan a chi dia?" a chi hi. David in Abisai leh a sikhate tengteng kiangah, "Ngai un, ka tapa ka gil a gah mahmah a hon thah a tum. Hiai Benjamin, ngaiin, ka tapa ka gil a gah mahmah in hon thah a tum. Hiai Benjamin min nak tup sem nan chia, bangmah loh kei unla, hamsia ahihleh loh kei un. Toupa hihsak ahi. Toupan ka haksatna a hon mu dia, Toupan tuni a hon hamsiat a hoih lamin hon thuk nawn kha maithei hi," a chi hi. Huchiin David leh a mite lampi ah a pai zel uh. Simei bel a gal tang pangah a pai zel a, a pai kawmin a hamsiat zom zel a, suangin a denga, leivuiin a theh hi. Huchiin kumpipa leh a kianga mi om tengteng aiphim a tungta uh, huchiin huaiah a khawl tawldam uhi. Jerusalem ah Absalom. Absalom leh Israel mi tengteng Jerusalem ah a hoh ua, a lak uah Ahithofel leng a tel hi. Huan hichi ahong hi a, Arki mi Husai David lawm Absalom kiang a tunin, Absalom kiangah, "Pathianin kumpipa humbit hen, Pathianin kumpipa humbit hen," a chi hi. Absalom in Husai kiangah, "Huchibang ahi maw na lawm na hehpih dan, bangziaka na lawm kianga hoh lou?" a chi hi. Husai in Absalom kiangah, "Ka hoh kei ding, Toupa leh hiai mite leh Israel mi tengteng a telpa uh thuthuin ka om dia, a kiangah ka om zaw ding. Kua na ka sem dia, a tapa ma ah na ka sem ding ahi kei maw? Na pa ma ah ka sep bangin nangmah ma ah ka sem ding," a chi hi. Absalom in Ahithofel kiangah, "Bangchiin i hih diam aw? Na ngaihdan gen dih ve," a chi hi. Ahithofel in Absalom kiangah, "Na pa mei inn ngak a a koihte kithuahpihin, Israel mi tengtengin na pa'n nang hon mudah chih a na za ding ua, nang lama a pang tengteng khut a hat ding, a chi hi. Absalom in adingin inn tungah puan inn a kai uh, huchiin Israel mi tengteng mitmuhin a pa meite a kithuahpih hi. Huailaiin Ahithofel lemtheihna Pathian thu dongpa lemtheihna bang ahi a, huchi mah bangin David leh Absalom in leng Ahithofel a na ngai uhi.